gynta, glychwch eich dwylo gyda digon o ddŵr. Nesa, gwnewch yn siŵr bod gennych chi ddigon o sebon. Reita, rwbiwch eich dwylo. Defnyddiwch un llaw i olchi cefn y llall a rhwng y bysedd. A gwnewch yr un peth gyda'r llaw arall. Ac yna fel hyn. Nesa, dalun o'ch bodiau a rhwbio sebon drosto. Yna'r un peth efo'r llall. Rhwbiwch flaenau eich bysedd yng nghledr eich llaw. Ac yn ola, golchi'r sebon i gyd i ffwrdd gyda digon o ddŵr glân. A'i sychu'n llwyr. Diffoddwch y tap gyda'r papur. Rwan mae eich dwylo'n lân.